يوم الحساب. الناقضين. أحصي على الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Maka hendaklah engkau peliharaakan telingamu itu sebagai amanat daripada Allah, sebagai nikmat dan pemberian daripada Allah. Itu dijaga dari setidak-tidaknya lima perkara. Pertama, engkau peliharaakan, jangan sampai telinga kita ini daripada mendengar kepada segala yang bid'ah, yang dicela, yang tiada muafakat dengan syariat. Setiap yang tidak sesuai dengan kebenaran, maka dinamakan di dalam agama bid'ah. Maka yang haram, yang dilarang oleh agama, itu namanya bid'ah di agama. Sekedar perlu diketahui agar jangan salah dipaham. Bid'ah ulama membagi kepada lima. Ada bid'ah yang wajib. Di zaman Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, itu tidak ada cetakan-cetakan Al-Quranul Karim. Bahkan kemudian pun Al-Quran dicetak, bertuliskan di atas kertas, itu kada bebaris, kada betitik. Kemudian diteruskan, terakhir kita-kita ini Al-Quran itu behurup, bebaris, betitik. Maka setiap yang membantu kepada kebaikan, dalam bentuk apa pun kebaikan itu, sekalipun tidak ada di zamannya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka hal itu dianggap bagus dan benar. Walaupun istilah dasar itu bid'ah. Artinya tidak ada nyata di zamannya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada nyata di zamannya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau dipaham-paham dari bahasa isyarat yang pernah Nabi sampaikan, "Liyuballighi syahidu minkumul ghaiba." Hendaklah menyampaikan orang yang hari ini hadir, sekarang ini ada, hendaklah dia menyampaikan kepada orang yang nantinya tidak ada di zaman ini, yang nantinya ada di zaman akan datang, entah zaman apa, entah zaman apa. Cara penyampaiannya di antaranya hitam di atas putih. Tulisan-tulisan, huruf-huruf Al-Quran. Dulu Al-Quran itu ada di dada semua orang Islam, di sahabatnya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian ditulis, dicetak, itu pun betitik kada, bebaris kada. Bah, jakanya nang itu nang diamalakan wayah ini, abut pulang belajar Quran ta, betitik kada, bebaris kada. Oleh karena itu kadang-kadang di dalam kitab-kitab Arab itu qaf dengan titik dua di atas, ya. Ba dengan titik satu di bawah. Padahal ba tu tulisannya udah titik satu di bawah. Tapi kenapa ada kalimat bitahtiyah dengan titik satu di bawah? Karena cetakan asal tang, kaya itu aja, kadada titiknya. Ta tu kadada titiknya, set, kaya itu aja. Tapi orang-orang alim, orang-orang paham, semua tahu mana ba, mana ta, mana nun. Walaupun nggak ada titiknya. Ada kita nih nang sudah gondrong tu nah Qurannya, ya kada bisa jua baca. Apalagi nang botak, longor, kada baris, kada betitik. Seperti madrasah tu nggak ada di zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekolahan tu nggak ada di zamannya Rasulullah. Jadi itu juga bid'ah, tapi bid'ahnya bagus. Karena membantu memudahkan majelis-majelis ilmu, majelis-majelis pengajian. Ini kitab-kitab nih dicetak sama, nggak ada juga di zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Artinya, setiap yang nggak ada di zamannya Rasulullah itu dinamakan bid'ah. Secara sederhana nang lima macam tadi, bid'ah itu ada yang hasanah, ada yang enggak, nang dinamakan dalalah. Ada yang bagus, ada yang sasat. Yang sasat ya yang menyalahi yang bujur. Selama menyalahi yang bujur, bid'ah namanya, bid'ahnya sasat. Ini yang dinamakan kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Kullu alal ma'na al-majmu'. Kullu ay ba'du bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Dari lima macam bid'ah, satu yang sasat. Yang siapa pun duduk di bid'ah yang sasat itu, finnar, maka masuk ke dalam neraka. Jadi kalau orang bangun pesantren itu nggak masuk neraka. Kalau orang cetak Al-Quran itu nggak masuk neraka karena tidak termasuk dalam makna kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Ini agar jangan salah paham, jangan salah ngerti, lalu berdebat, bertengkar, bermacam-macam pendapat. Ya, banyak lagi yang nggak ada di zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang kita kerjakan tapi baik. Kullu ma ra'al muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasan. Hadza hadisun hasan an jaddil Hasan an abil Hasan an sayyidina Hasan. Setiap yang orang Islam, ulama maksudnya, sepakat bahwa ini bagus, fahuwa indallahi hasan. Berarti itu bagus. Ulama udah sepakat, yang ahli hadis, yang ahli tafsir, semua ngumpul. Mereka menyatakan, oh bagus saja nih gawian. Gawian nih bagus aja. Ya termasuk peringatan-peringatan hari besar, itu bid'ah semua. Tapi bid'ahnya hasanah, bukan dolalah. Isra Mi'raj bagus, Maulid Nabi bagus, bagus. Jadi nggak semua kalaunya dipaham secara johir tiap bid'ah sesat. Jangan, jangan, jangan. Nanti menyalahkan pekerjaan-pekerjaan orang soleh, pekerjaan-pekerjaan orang-orang dahulu yang benar, yang sesuai dengan Al-Quran, sesuai dengan hadisnya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah itu. Jadi yang bid'ah yang di sini yang dimaksud yang dicela. Apa aja? Bukan suratan apa tak? Permulaan kata-kata lagunya tuh nang apa? Pulangkan aku ke kubur abahku. Nya abahnya mati nih. Kalau itu bukan suratan, berarti nggak takdir ya. Kalau nggak takdir, berarti apa yang terjadi di alam semesta ini ada yang keluar dari takdirnya Allah Ta'ala. Nah, ini kan pahamannya udah membahayakan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau itu bukan suratan, mbah surat siapa? Iya, harus dipaham kalimatnya. Jadi kata-kata yang bid'ah, yang dicela oleh agama, yang kada bagus, yang kada baik. Nah, kita dangarakan itu kada bagus. Jadi pang kekanakan-kekanakan tuh bagus di rumah lawan abah, hormat, lawan mama, hormat. Hanyar sehari keluar, bulik ke rumah, abah bungul inya. Nah, ini gara-gara di luar nih. Mun di rumah no cium tangan abah mama bagus. Menghormat banar lawan kuitan. Pang sehari keluar dari rumah, bulik ke rumah, abah bungul inya. Inya bakawan lawan nang anak, wani banar lawan kuitan. Abah ni bungul inya, mama ni bungul inya. Nyawa bungul lagi jar nang abah, nah belawan. Ini sama tia bungul ngarannya. Jadi jangan ada kita mendengarkan kata-kata bid'ah, kata-kata yang dicela oleh agama. Nah, kada bagus, kada bagus. Ya di antaranya ada orang nyambati orang, kita jangan dangarakan. Walau bujur nang disambatnya itu, itu namanya gibah. Kita jangan maramii kisah. Timbul panjang kisah. Oh, nyawa tahulah jar. Apa tadi? Ah, nyawa ni kada tahu. Yang jadi inya tuh bakupiah tarus nyawa kada tahu. Mbah apa tadi? Longor. Lalu ai panjang ayat nih kisah nah. Sian orang nang disambati. Jadi jangan menyambati. Lawan urang ada nang menyambati kita bejajauh aja munnya kawa. Dan tahu sudah urang tuh penyambatan jangan tapi dikakawani kena sambatinya. Kalau urang lain inya wani menyambati kada menutup kemungkinan ikam gin disambatinya jua kena di lain tempat. Bujur hatan berhadapan ikam inya kada menyambati ikam, tapi kena pasnya bakawan lawan nang lain ikam gin sambatinya jua. Kenapa? Urang dasar penyambatan. Muntung kada kawa ditahan. Nang ngaran menyambati urang tuh hobi, bila kada nyambati urang mati. Iya kan? Nah, jadi urang nang menyambati urang, menyebut-nyebut aib orang itu bertanda hatinya kotor, rigat. Jadi namanya nyambati urang ini sesadangnya ya sudah tuha, ada umur. Rigat tuh hati. Kenapa? Karena bila di dalam rigat dituang banyu itu keluar nang rigat jua. Kalau kopi isinya dituang pasti kopi yang keluar. Kalau teh isinya yang dituang pasti teh jua. Kalau di sini rigat yang keluar dari mulut juga rigat jua. Jadi orang nang suka nyambati orang tuh kalau hatinya rigat. Uma nang ngaran meitihi aib urang tu hobinya. Padahal manusia ada aib, ada bagus. Nya ada pang nang kadada aib, pasti ada aib. Siapa yu nang kada bisi aib? Mun handak menyambati atau meitihi aib, jangankan ulun, pian gin tahu aib ulun, ulun tahu aib pian. Jadi kita basasambatan ai sudah. Pian nyambati ulun, ulun nyambati pian. Pasti pidik, kada mau kada pidik, karena masing-masing punya aib, masing-masing punya kekurangan. Nah, justru karena itu muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran syariat agama Islam, yakni musyahadah jamal. Nang bagus-bagusnya ja nang diitihi tu. Lalu rami bakawan. Lalu rami. Rami bakawan mun nang maitihi bagus-bagusnya ja. Mun nang kurangnya pang, ai dimangarti ai sudah, kada kawa ai, kayapa lagi. Dasar oon urangnya, Bib ai, oon. Kada kawa ai sudah. Dilajari sudah mucil jua, iya ngaran gin oon. Kada kawa ai. Imbah pang ada tu kena kelebihannya, tapi rajinan. Uma nang ngaran piring tu barasih bilanya mambasuh. Nang ngaran rumah bilanya manyapu barasih lawan tikar-tikarnya tarabang. Artinya rapi gawian, nah situ inya kelebihan inya nang kadada di awak urang lain. Bujur pang oon. Dilajari tu nang malajari ja lagi burut dada malajari. Sabar banar kasihan. Tapi mun bagagawian rajin nah. Siapa nang kada bisi kekurangan tu pasti ada kekurangan. Cuma jangan kurang lalu. Ini kurang banar. Diubah-ubah jua, ya Allah. Anak kita aja tu lah, sikung ini kelebihannya tu ada tu kekurangannya. Sikung ini kelebihannya ada tu kekurangannya. Kenapa hikmatnya Tuhan bisi kekurangan? Itulah manusia. Jaka tidak kada manusia ngarannya. Jakanya kada bisi kekurangan tuh, kada manusia ngarannya, Tuhan ngarannya. Ya leko. Nah, jadi kenapa manusia dingarani manusia, inya bisi kekurangan. Summiyal insanu insanan linisyanihi. Ngarannya jadi manusia ni manusia. Inya ada bisi kekurangan. Apa kekurangannya? Kada peingatan. Kalimat kada ingat itu kan luar biasa kurangnya. Itu kada ingat jar. Han, nyaman lah didangar. Itu urang kada ingat jar. Napa tu kakawanan kada ingat dah? Hah? Gilaan. Iyalah, kada ingat. Itu kada ingat tu jar. Nah, kalau sudah tahu keadaan manusia tu kurang, mengerti dah kita, paham dah kita, mbah apa nang harus kita lakuakan? Jangan pernah engken memberi maaf kepada manusia, karena memang manusia punya kekurangan. Dan jangan pernah gengsi meminta maaf kepada orang, karena kita pun juga punya kekurangan. Namun, sikung merelaakan, sikung minta rela. Mbah sembahyang subuh besalaman, mbah sembahyang asar besalaman. Biasanya kan jamaah-jamaah di langgar, di masigit, sekadar besalaman aja tah, musafahah. Nah, salaman mintu aja. Misalnya asa besalaman aja tah. Berelaan, bemaafan, nini memberi maaf, nini minta maaf, lalu kadada ai lagi kekurangan. Nini sempurna, nini sempurna. Kenapa? Nini memberi maaf, nini meminta maaf. Lalu sempurna ai. Kenapa manusia dijadikan ada kekurangan? Agar ada satu rahasia yang Allah inginkan, Allah perintah berakhlak suka memberi maaf dan suka meminta maaf. Memang berat, kada gagampangan ikam, manusia ja kita. Manusia, pinandu ja kalo, manusia ja kita. Kaitu am. Nah, itu tu nang mangarti ta. Itu jua nang sudah dilakukan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun sejarah iih haja pang buhan ikam ni hapal banar sudah. Nabi diludahi sabar, Nabi ditawaki batu sabar, patah gigi sidin sabar. Sidin tahu pang. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ay la yaf'alun. Nya lain gawian makhluk jar sidin. Lain gawian makhluk. Ngaran manusia kainian. Situ nyambat, situ nyambat, situ mahapak, situ mamfitnah. Nang kaitu am manusia. Manusia ngarannya. Han, manusia. Jadi kita napa? Jangan engken mangarti dan memaafakan. Salamanya jahat lawan kita, salama itu kita harus bertahan setia dengan kebaikan. Harus. Mun kada sama ai jahat lawan mereka jua, apa bedanya? Inya menyambat kita, kita mahapak inya, hama, hama, hama. Hama. Sama ai. Maka handak jadi insanul kamil, handak jadi manusia nang sempurna, sederhana amalannya, maafkan mereka yang kurang, dan akui diri punya kekurangan agar meminta rela, meminta maaf kepada orang lain. Ujar urang wahini halal bihalal. Oh, saling mahalalakan, tingalih ikam maamalakan ini dasar bujur, tanah kita tuh diambil urang. Makanya maambil ni dingsanak jua. Warisan bararabutan. Jar dingsanak tu ampun unda, abah semalam mambariakan lawan unda, maka sorang ni tahu kisahnya kadada, kada bujur, dikarasi jua sudah, patingakannya parang. Han, menjulung nang merelaakan aja sudah ni ambil ha situ ta, kada kawa, tanahnya pang jua 100 hektar. Han, barat maamalakan mambariakan ini kam kada gagampangan. Nah, sudah ai, daripada bakalahi, daripada batimpasan, aja kada apa pang. Kada, melawan jua, han. 100 hektar kada gagampangan tanah. Mun duitnya nang hilang 1.000 rupiah, unda relaakan aja ja, 1.000. 1.000. Hilang sandal, uma nang ngaran inya, ya Allah, seberataan ni jadi saksi, jar, ulun ridhoakan maling nang mencuntan sandal ulun. Ada nang kawan purun betakun, sandalnya kayapa? Sandal gapit beluang jua, jar, inya ai merelaakan. Coba nang tiger larang, kikira tujuh keliling tawaf di Masigit Jami mencari tiger nih itu aja. Artinya kita tuh itu tadi pang asa malah taucap lagi, dam wak darah mati tabirangkang 70.000 turunan. Oh jar, nang belum lahir lagi karena doa inya jua. Kan sifat kita itu kada sempurna hidup, kada sempurna. Kenapa? Ya kada memaafakan orang tadi. Padahal kita pun perlu maaf. Kalau kita perlu maaf, berikan maaf kepada orang lain, orang insya Allah akan berikan maaf kepada kita. Setidak-tidaknya kita beri maaf kepada manusia, Allah yang akan nanti memberi maaf kepada kita. Kita tahan marah kepada orang, Allah nanti yang menahan marah kepada kita. Tentu karena kita banyak dosa. Jadi itu di antaranya nang bid'ah tuh. Kajian-kajian sasat jangan diumpati, itu bid'ah jua ngarannya. Nang madahkan sembahyang kada wajib lagi itu jangan diumpati. Ikam kada tahu banar ai jar bahwasanya Rasulullah itu maajarakan sembahyang tu sagan urang nang bawahan aja, nang kakanakan aja. Nah, Rasulullah tu ada nang berrahasiaan jar, nang tutuhaan nih. Jadi tahulah ikam jar bahwasanya sembahyang itu kadada lagi nang sudah sampai itu kada sing sembahyangan lagi jar. No, maka nang bubuhan pongoler tasalur bakatnya nih. Tasalur bakatnya. Ya. Jangan didangari, jangan diumpati nang kaya itu tuh. Kadada nang bujurnya pang nang menyuruh kada sembahyang tuh. Rasulullah menyuruh sembahyang, wali-wali menyuruh sembahyang, Datu Kalampayan menulis lagi dalam kitab Sabilal Muhtadin rukun sembahyang. Jadi Datu Kalampayan nang sudah nang menyampaiakan bahwa sembahyang tu kada wajib, menulis lagi di dalam Sabilal Muhtadin rukun sembahyang 13. Artinya nyuruh sembahyang nih. Nah, lalu bubuhan juriat-juriat Datu Kalampayan misalnya ada nang kada sing sembahyangan, maka putus daripada juriat, putus daripada status juriatnya. Apa urang datu sembahyang nyawa kada? Nah, datu nyawa, nah, juhur, asar, magrib, isya, nyawa ni kada sing sembahyangan, maka mintu pulang unda ni dapat dari Datu Kalampayan bunyinya. Datu Kalampayan sembahyang pintar ai. Nah, itu misalnya, atau nang bejikir nang pepacah lampu tuh, tapi bakadap, lakian binian jadi satu. Oh, ma, benasyid nih. La ilaha illallah sampai Allah ah, Allah ah. Mengketuhukannya ah ah ah. Dasar ah ah bujuran. Bakadap. Baragap lakian binian. Ada gagampa. Jangan diumpati. Habis ai. Hakunnya bini diragap urang. Iya, iya. Ada tuh nang kaya itu, tapi di Banjar kadada lagi. Itu di Aras. Kadada di Banjar, kadada itu, kadada. Hah? Ya kalo. Itu ngarannya jua kada bujur jua, bid'ah jua nang itu. Nah. Ya, dimudah-mudahan nih umat Nabi Muhammad jangan nang taumpat nang salah-salah nih. An, Di Banjar ni pinanya kadada pang kajian-kajian nang manyasat-nyasat nang itu, nang pina mangalilu tuh. Bilanya sudah nikah, ada handak lawan bini urang, bulih diambil. Nah, hukum apa nang itu? Uma. Bini sorang sing bungasan, bini urang nang ditutui. Nang ini pulang jua mentang-mentang guru nang handak nih menyerahakan jua, bungul, jangan mau ikam. Bungulinya. Bujuran. Aku kada berdusta. Dusta, artinya kada bujur ilmu nitu. Han, sampai pulang ada nang mengaku jadi nabi, ajaib jua lah zaman. Paham aku ya. Nang lebih ajaib lagi mun mengaku nabi, aku kurang nabi, nang maumpati ni nah bungul lagi. Nang maumpati ni urangnya sekolahnya tinggi-tinggi. Apa guna sekolah tinggi maumpati nang ini? Aduh, kada paham aku. Dah kada mangarti, habis ai kada mangarti. Urangnya titalnya tinggi-tinggi nang maumpati, han. Ada tukang beca mengaku jadi nabi, ada nang maumpati. Han, lucu lah. Padahal tukang beca ni titalnya kadada, nang maumpati nang batital. Han. Ada nang mengaku jar Jibril turun. Han. Ka mana? Jibril ka mana turun? Ada tah? Jangan didangari nang kaya itu tuh, jangan dipipikirakan. Mikirakan, kalu bujur jar. Nah, bungulnya. Maka mikirakan nang itu. Maaf lah, aku nih semangat kalau bicara tentang ingin menyelamatakan kayapa umat ni supaya selamat. Janganlah. Nah, liati nini datu ikam bahari aja, ikam lahir dari abah, abah dari kai, kai dari datu, datu sut sampai ke atas. Liati kelakuan-kelakuan nini datu tuh. Nyambat urang jangan, ilmu-ilmu nang sasat jangan. Wah, ini nang anum-anuman nih katuju banar rajin nang batatangah malam tuh nang mendengarkan ilmu rahasia jar. Coba pakai logika ikam, mun sudah ilmu tu rahasia, baapa dibuka-buka? Dangarakan malah jar, ilmu rahasia. Kayapa mandangarakan rahasia? Jam 2 nih, jam 4 inya bulik, subuh jam 8. Nah, Allahu Akbar, datang kawan lo kada bakunut ai. Apa mun bakunut katahuan kawan kodoan. Lalu kada sing kunutan, kanapanya sunat jua pang nya. Kawan datang dikira kawan nih baduha, mamuji ai nang kawan. Huh, selawas menuntut tangah malam wahini baduha lah jar. Han. Maka pulang himung, gonol hidung pada bibir. Tahu ja sudah kodoan subuh diambung urang, himung pulang kan dua kali bungul. Bungulun ala bungulin fahuwa tambukun. Minta banar lagi. Urang nurun ala nur, ni kada bungulun ala bungulin. Ayo, nang anum-anum nih. Ikam handak mencari ilmu rahasia, kadada berrahasiaan lagi. Agama tu sudah jelas, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Ada jua ilmu rahasia dirasa, nang ngaran rasa kada kawa dikisah. Gula tu manis, ya leko. Jadi jar nang kawan, kayapa tadi manisnya? Manis tipang, jar. Kayapa gerang manisnya, jar? Manis tipang. Nah, manis tipang. Jakanya bahasa Banjar, manis tupang. Kada handak tahu, nah, kayapa jar manisnya tu? Manis tupang. Sama beolah anak jar nang abah, nyaman banar nyawa jar. Jadi jar nang anak, kayapa bah nyamannya? Nyaman tipang. Kada kawa dibuka-buka, itu rahasia. Kada ulun batakun bayangannya nah, bah, nang ngaran betutu itu nyaman banar, kayapa gerang rasanya? Nyaman tipang, jar sidin. Habis kisah sudah ta. Nah, jadi untuk mencapai rahasia nang nyaman tipang, jalannya ja dituduhakan. Jalannya menuju ke situ nah dituduhakan. Cari ja nang abah ikam babinian. Bila ikam suka, kawini, nikahi, mbah tu hanya tutui, tarasa tu nang ngaran rahasia. Ya nang baucap tu, jaka tahu tadahulu pada abah, jar. Han, di mana sorang lahir yo mun tadahulu pada abah. Nyaman tipang, ya kalo? Nyaman tipang. Kayapa manisnya gula? Nyaman tipang, manis tipang. Mun kada managuk gulanya, kapan marasai rahasianya? Lurungnya ja dipadahakan, nah, tuntut ilmu, baamal. Maamalakannya begini, begini, begini. Itu nang dimakan yakhlu bi ghari Hira. Rasulullah berkhalwat, Rasulullah suluk menuju kepada Allah. Turun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, dan seterusnya. Diamalkan kemudian oleh orang-orang saleh hingga mereka tidak ada lagi lupa kepada Allah. Mereka selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi jar buhannya, kayapa tadi ngaran nyamannya ingat lawan Tuhan? Nyaman ti pang. Bahkan ingat kepada Allah lebih lezat daripada jimak. Ayo, jimak ngitu nah penyenyamannya nikmat di dunia, ya lah. Lebih nyaman lagi makrifat. Ada gagampangan. Jadi duit telah kalah lawan nyamannya jimak. Wadai kalah lawan nyamannya jimak. Apa aja kalah lawan nyamannya jimak. Nah, jimak nitu nang melawaninya sebuting ja, makrifat. Nang di dunia nih. Nah, ini gara-gara nikmat jimak kam sasak masigit Jami. Nah, itu rahasia. Nang ngaran rahasia tuh nah kaya itu tuh. Mun sudah dirasa kada rahasia lagi. Ada orang tahu ngaran Tuhan nang bila berdoa kabul, bila berdoa kabul. Lalu diamalakannya lurungnya begini, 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 begini. Amalkan jikirnya begini, begini, begini. Kena suatu hari, hari ke-100, lalu inya kemudian puasa. Lalu gini, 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 gini. Nanti kena diberitahu oleh Tuhan nang cucuk lawan nyawa, nyawa memanggil Allah dengan nama ini. Itu inya aja, nang lain kada kawa dibebawai. Dan nang lain kada kawa dibebawai. Misalnya Habib tahu misalnya ngaran Allah nang bila berdoa kabul itu ya Rahman bagi sidin, kawa membawai ulun. Adapun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kemudian Imam Ghazali, Imam Nawawi, itu orang yang diizini oleh Rasulullah menyampaikan kepada umat bahwa Ismullahil A'zam ya Hayyu ya Qayyum. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Ismullahil A'zam ya Dzal Jalali wal Ikram, Rasulullah yang ngijini. Sampaikan ja kepada masyarakat, mereka bila berdoa dari ijazah engkau, Allah akan kabulkan doanya. Nah, amun kita mana dapat ijazahnya, cucuk lawan kita aja. Itu ja gin khususan, kada kawa kam rasani diulah-ulah. Kuasa ngarannya. Jadi nang mana bid'ah-bid'ah ni macam-macamnya sekarang wahini. Hah? Wayahini pulang fatwa bebinian dapat waris sama lawan lalakian. Urang digawi dulu, lalakian dua bagian, bebinian sebagian. Hanyar lalakiannya menjulung kepada bebiniannya. Nah, kaya itu caranya nang bujur. Jangan langsung keputusan lalakian lawan bebinian sama. Di mana samanya? Ya Allah, balain. Lalakian baparang, bebinian bakumpang. Datang di mana sama? Lain. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Lain. Urang mahutbah lalakian. Nang jadi nabi, rasul, lalakian. Di hulu sungai ja nang mahutbah tu bebinian. Bujuran. Bebinian beranakan lah pulang. Bujur kada? Di hulu sungai ja nang mahutbah tu bebinian lawan beranakan. Anu, kada dipaham jua. Ayo. Ambil dulu warisan lakiannya 2 M, biniannya se-M. Baru jar nang lakiannya, unda maras lawan nyawa dingai nah, unda barinya setengah M, jadi sama kita se-M setengah, se-M setengah. Tapi izin lalakiannya nang mambari, ni kada, bebiniannya nang pina mangaras, bagi sama aja jar. Lakian lawan binian sama aja, nang mangaras ni babinian. Nyawa babinian ai, nyawa tu sebagian aja dapat. Nang dingsanaknya lalakian dua bagian. Kada jar, binian sama aja lawan lakian. Muha nyawa. Ada pulang nang baalasan, unda nang manggaduh uma, unda nang maharagu hatan sidin garing. Mulai dari sidin mulai garing, bangat garing sampai mati. Unda nang manggaduh, nang lain kada nang tahunya. Kenapa unda dikit dapat bagian? Ah, itu jar Tuhan pintar ai. Manggaduh garing semalam pang jar, itu nyawa jua nang tulus kah kada kah? Mun tulus nyawa nang nyaman hati, mun kada tulus nyawa jua nang sakit hati. Tulus saja jar, mula kada tulus ja tugul. Mun tugul beranai. Gerunum-gerunum. Kada ada nang pahamnya jar. Nah, berarti ada untingan. Ada jua untingan jar. Nah. Jadi itu tadi pang binian nih. Warisan tu bila kada dibagi hancur kada kakaruan, habis ai. Lakasi kita di Banjar ni lambat banar bagi warisan tuh. Abah mati kada babagi waris, mama mati hanyar babagi waris, lo ada dua ai tumpangannya. Warisan abah dulu dibagi, hanyar warisan mama. Maka tumpang dua, jumlahnya kada tapi tahu lagi pulang, lo bingung ai. Maka abah ni bisi tanah menyeraput, bisi rumah menyeraput, bisi itik menyeraput, bisi ayam menyeraput. Han, berapa ikung nang dibagi-bagi? Abah tanah aja bilang separuh dunia ampun sidin. Misalnya nih, lambat membagi, ya kalo. Apabila ada orang tua bawasiat kepada anaknya bahwasanya bila aku mati kena bagi waris serata aja, boleh dilanggar karena wasiat itu melanggar aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kecuali kepada abah yang bijak berkata, bila aku mati kena, bagi dulu hukum waris. Cuma kusaranakan, ujar abah, nang lalakiannya, pikirakan ading-ading ikam nang babinian nang mungkin dapat kekurangan, bari inya berapa ikam kawa membari. Bijak ngarannya kuitan. Agama dijalanakan, hukum kebijakan dilaksanaakan. Amun langsung bawasiat di atas kertas bahwa aku abah ikam dunia akhirat, siapa melanggar matinya jadi cacak. Misalnya nih, bahwa waris harus dibagi rata, lalakian lawan babinian sama, boleh dilanggar. Habis ai. Kenapa? Karena wasiat itu kada cucuk lawan Allah dan Rasul. Kada cucuk. Misalnya ada wasiat lagi betulis, bila aku mati jangan dipatak, nah langgar aja. Itu kada cucuk lawan hukum Tuhan. Ada wasiat nang betulis, betanda tangan, becap stempel lah pulang. Bila aku mati jangan dipatak, karena ikam akan melihat cahaya yang keluar dari tubuhku. Muha. Patak, becahaya kah kada kah patak. Rasulullah tu paling hebat manusia dipatak jua sudah. Nang nyata dulu mun ikam kada mamatak tu lah bebau. Patak. Pokoknya setiap wasiat tapi melanggar agama boleh dilanggar. Boleh dilanggar. Hiih. Nang laki bemamai dipair lawan nang bini. Ikam, jar. Munnya aku mati, jangan kawin lagi. Kecuali ikam langkahi dulu mayatku. Nang bini ni polos mamaham. Mati nang laki, inya handak kawin. Pai. Langkahinya ai mayat nang laki dulu. Maksud nang laki sebenarnya kada kaya itu. Maksud nang laki itu kada kaya itu. Cuma pandir nang laki, ikam jangan kawin. Bila ikam kawin, langkahi dulu mayatku. Maksudnya kan bunuh aku. Ni kada, nang bini urang polos. Luncat aja jadi tuan guru. Oh, Cil. Kenapa jadi laki dilangkahi mayat? Waninya pang melangkahi mayat laki. Inya jua bawasiat. Artinya nah, bila handak kawin, langkahi dulu mayatku, jadi ulun langkahi ai. Sian. Itu kepopolosan ngarannya. Kan jadi wasiat lah. Diitihi jua wasiat dulu, bila aku mati ja kena patak di situ. Bilanya kada, munnya kada mamudaratakan urang, kada papa ah. Urang di Surabaya, patak di Banjar, mun kada mamudaratakan, ayuha kada papa, mun mamudaratakan ngini nah. Han. Lawan pulang kakanakan-kakanakan nang merantau jauh ke negeri orang bacari usaha, abah meninggal, mama meninggal, ya sudah. Mun cagar urang mudarat gara-gara mahadang sorang, patak gitu. Apalagi mama ahli ibadat, abah ahli ibadat, patak gitu. Daripada mahadangi sorang, sidin nyata salamat dalam kubur. Batamu sidin lawan Rasulullah. Gara-gara sorang sidin talambat. Mbah tu macet ta pulang, mbah tu delay ya pulang pesawatnya. Taputar-putar sampai menceleng nang mama mahadangi. Ini kadang awas ya bilanya mamatak ditimpasi seberataan ya. Perjalanan 2 hari lagi nih. Kan kasian nang di Banjar nang mahadangi misalnya, tadi bijaki aja patak tu. Mamataknya aja di mana habari unda. Nah, handak bulik jua nah, kada apa-apa pang. Jadi sama-sama aja tuh. Rupanya bila kada melihat muha uma tu kada anu kalo. Kada ser. Kada apa-apa ikam, nang penting mbah mama mati, abah mati, mahadiahi tiap hari itu nang penting. Waladin salihin yad'ulah, bila malam Fatihahi, Fatihah ampat, bila malam Fatihahi, Fatihah, itu nang himung kuitan. Oh, pada nang mahari itu nang mencium lawan muha, bibir, apa berataan. Mbah tu pang, langsung maambil galang sidin diambil, jam sidin diambil. Mahadiahi kada. Nah, jadi jagalah. Mudah-mudahan jua kan pemerintah kita ni ada yang namanya ulama moy dan segala petugas-petugasnya. Itu bila ada kajian-kajian sasat tu langsung menjadi didatangi. Pokoknya sasat, asa tahu sasat bisa ai. Tagur dulu, bilanya mucil kacak. Asal sasat, bujur-bujur sasat lah. Munnya kada sasat jangan. Bujur-bujur sasat. Nang manyuruh kada sambahyangan lah. Pantau dulu, bujur, tagur. Nyawa, kanapa jadi nyuruh urang kada sambahyangan? Nah. Mui lah tutugas lah, tapi tahu jua pang lah, kira-kira mui sako tugasnya lah. Ulama lah paling kada kaitu nah. Ya kalo, melapor kepada pejabat keamanan, pejabat keamanan kena bilanya mucil inya nang turun tangan nintu kalo. Artinya kada nang ini tu pang nang mangacak turun tangan. Nah, bila pina kacak berapa tahun misalnya dalam penjara, keluar hara jadi guru besar. Makin babangat. Sembahyang pulang, basembahyang, puasa pulang kada diwajibakannya. Han, ini nih. Jadi urang nang masuk penjara ni dikira babaik, baalim. Baalim, bahari makan obat aja, imbah sudah masuk penjara, wahini kawa mericik obat. Baalim. Bahari kawa mericik obat, wahini kawa bajual obat. Nah, jadi pantus jua tu bubuhan penjara tu dipantau-pantau. Asa makan obat ni, makan obat, obat ngitu, napa ngarannya? Ya obat tuh. Masuk, ditangkapnya oleh polisi, masuk. Imbahnya 3 tahun keluar, bisa mericik. Karena di situ ada guru besar, Syekhun Al-Alim Al-Allamah. Dipantau, ya kan? Allahu Akbar. Bilanya salah pandir ulun minta rela. Nah, mintu aja tuh. Bila salah nih pandir ulun, nah, minta rela. Lalu bentuk tuduhan fitnah minta ini seandainya ada kaitu ditagur, ya Allah, jangan didukung. Ada nang nakal, dibaiki, ada nang tasalah, ditagur. Itu di antaranya nang sasat-sasat, karena mun di Banjar pinanya kadada pang lagi, insya Allah kadada, kadada, kadada. Jadi bila ada nang menyuruh ikam supaya jangan sesembahyangan, kada usah gin, kada usah gin. Biar dibarinya ikam duit 15 M, ambil duitnya, jangan dituruti. Bujuran tuh, bujuran. Dusa gin. Ya Allah. Atau bajikir tadi tu nang di batilanjang sampai bakadap bapajah lampu ragap lakian binian karena apa jar? Ha? Sudah fana. Fana nang mana fana? Bapilih maragap babinian ni. Imbah taragap nang basesengot bundur. Fana nang apa fana? Pang nang mencium sesengot sidin no, luncup-luncup. Tok ja takipik kada jadi. Taragap lalakian jua nih. Itu hal-hal bid'ah yang dilakukan di zamannya. Kemudian sebagai penutup Isya sudah. Ulama saleh, wali-wali Allah Ta'ala bilang, walaupun nggak ada di zaman Rasul, tapi kemudian perkara itu baik dan bagus aja sesuai sebenarnya dengan Quran dan hadis, tidak ada bid'ah hasanah. Tidak ada bid'ah hasanah. Yang ada hanya hasanah. Nggak ada bid'ah. Nggak ada bid'ah. Kenapa nggak ada bid'ah? Nah, karena siapa bilang Rasulullah itu hanya hidup di zamannya Rasulullah? Siapa bilang Rasulullah itu meninggal? Siapa bilang Rasulullah berakhir hidupnya? Sampai ada kitab karangan dengan tulisan Isbatun Nabi fi kulli zaman wa makan. Nabi itu maujud fi kulli makan. Nabi maujud fi kulli zaman. Siapa bilang Rasulullah meninggal? Hayyun fi qabrih, hayyun fil alam, hayyun fil akhirah, hayyun fi kulli zaman wa makan. Nah, itu sudah bilangnya kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah Mungkar Nakir itu ada di mana-mana, apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah malaikat Ijrail itu ada di mana-mana, apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rasulullah itu diumpamakan anta syamsun, anta badrun. Kalaunya matahari itu memang satu, tapi di mana orang bisa melihat? Mekah melihat matahari nang itu jua nang dilihat, Banjar melihat matahari ini itu jua nang dilihat. Kalau ada orang Gambut saat baca maulid melihat Rasulullah, kita nggak boleh nggak percaya. Kemudian ada berita lagi dari Ulu Sungai, ada jua nang melihat Rasulullah malam itu jua. Kita nggak boleh nggak percaya. Kenapa? Matahari kapanpun, dimanapun orang bisa lihat saat itu jua dalam keadaan bentuk matahari yang asli. Allah atur dengan kekuasaannya, Rasulullah bisa ditemui dimanapun, kapanpun. Maujud fi kulli zaman, maujud fi kulli makan. Jadi kalau sekarang ini memang cerita johir Rasulullah udah di mana, di alam akhirat. Sebenarnya Rasulullah nggak mati. Rasulullah hidup. Dia zahir di dalam khalifahnya. Dia zahir di dalam penerus-penerusnya. Bahkan jelas-jelas nyata dalam Al-Quran bahwa Rasulullah lah yang menyampaikan ilmu-ilmu agama kepada seluruh umat-umat yang ada. Artinya, apa yang dilakukan zaman sekarang itu nggak ada istilah bid'ah hasanah, tapi yang ada hasanatun faqat la bid'ata. Nggak ada bid'ah. Semua kebaikan itu Rasulullah melihat dan mendengarinya. Mana aja Rasulullah maka sudah dipatak. Nah, ya kada paham. Nah, Mungkar Nakir ya ada di mana-mana. Ya leko. Tumbak Saleh nang di Surabaya tu nah sembilan ikung asli loh. Asli loh. Iya. Kada nang Mbak Saleh nang kedua ni lain dari yang pertama. Ya asli loh. Ini baru khodamnya Sunan Ampel. Khodamnya Sunan Ampel gitu. Kan yang makamnya samping masjid Mbak Saleh sembilan orang, tis'ah kubur, tu khodamnya Sunan Ampel. Rigat masjid, jakanya ja sidin Mbah Saleh hidup. Basasapu Mbah Saleh. Nah. Meninggal pulang Mbah Saleh. Jakanya ja sidin hidup Mbah Saleh hidup. Basasapu pulang. Meninggal Sunan Ampel. Kurang lebih 40 harian, meninggal Mbah Saleh. Kadada lagi nang bapandir. Siapa jadi Mbah Sembilan? Itu apa, khadamnya, mun Sunan Ampelnya kaya apa? Cuma kada batampai urang. Itu khadamnya aja hanyar manggani'i, memberesihi napanya masigit Sunan Ampel. Iya kah? Wali-wali Allah Ta'ala kada kawa dilawan ikam. Sudah begelar anta badrun, anta syamsun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Dalam Al-Quran pun, dalam salat yang kita kerjakan, ujar ulama nang lihai bahasa Arab, kita ni kan mendangarakan aja. Ya Allah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Kalimat alaika dengan alaihi itu belain. Assalamu alaika itu pasti mukhatabnya hadir. Nggak mungkin mukhatab orang yang diajak ngomong ini nggak hadir. Engkau, bila kita, dia itu orang ketiga. Kalau engkau itu orang kedua yang berhadapan langsung. Nggak bisa, nggak boleh kita katakan engkau orangnya jauh, nggak mungkin. Pasti engkau dekat. Lil mukhatab al hadir. Ya, banyaklah dalil-dalil. Cuma kita mata belum bisa melihat. Kita mata mungkin nggak sanggup melihat. Namun kita percaya ada orang yang mampu melihat Rasulullah fi kulli zaman wa makan, di setiap waktu, di setiap saat. Hingga mereka berani jujur, kada mungkin mereka berdusta. Seandainya terdinding dari aku Rasulullah sekejap mata, kuhukumkan diriku murtad. Gak mungkin mereka ngomong dusta. Gak mungkin wali-wali ngomong dusta. Seandainya terdinding Rasulullah dari aku sekejap mata, setumat aja, niscaya kuhukumkan diriku murtad. Gak mungkin orang-orang saleh yang berkata seperti itu. Ibnul Farid yang selalu mencintai, merindukan, menyayangi Rasulullah, bahkan Abdul Wahab Sya'rani yang setiap salat selalu ada di belakangnya Rasulullah di zaman Abdullah Wahab Sya'rani. Abdul Wahab Sya'rani yang kewalian beliau luar biasa, yang makom beliau sangat tinggi dan sangat luar biasa. Sayyid Ahmad Ar-Rifai yang ketika ziarah tangan Rasulullah keluar lalu beliau cium tangan Rasulullah. Hah? Dan banyak lagi. Habib Ali Khalaf Qasim yang bilanya berkata, "Assalamu alaika ayyuhan nabi," beliau enggak nyambung, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin," kecuali datu beliau berkata, "Wa alaikassalam ya waladi." Langsung telinga yang dengar. Enggak mungkin beliau nyambung, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin," setelah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Setelah datunya, "Wa alaikassalam ya waladi," baru nyambung, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Salat mereka. Kita, ya Allah, juhur 8 rakaat. Camuh, hati hang, utang menyeraput. Jadi ulun pikir-pikir lah, zaman sekarang nang menyakitakan ke hati itu sebuting, satu, utang. Utang itu lakas menyakitakan ke hati. Nang mengganggu nang sembahyang juhur 8 rakaat ini, itihi ja kada menutup kemungkinan utang. Jadi hidup mun kawa jangan behutang. Dan kalau kawa mehutangi. Dan bayarnya dikit haja. Bagus mana akhlak. Nah, nang nyata jangan behutang hidup. Behutang sana, behutang sini, ya nah. Allahu Akbar. Allah, tengah satu parak. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Rakaat ketiga sudah nih, penyaring jua maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Nah, jar makmum hang. Tagur, "Subhanallah. Subhanallah." Bingung imam, apa salah daku? Mamam tiga rakaat, mamai tiga rakaat, mauk dah nang mahadang, apa nang ditunggu-tunggu? Kawa hidup jangan behutang, maksudku jangan behutang cagar kada kawa bayar. Ayu ja behutang, mun ada ja lilimpahan bayarnya baik behutang ja. Mun kadada cagar lilimpahannya baik kada usah, baik maarit lapar daripada maarit hutang. Ikam maarit lapar insya Allah kada hang, tapi bila maarit hutang, bah. Ikam maarit lapar barani ja, mat garing, obati. Kalau kawa guru aja, sandang, mati, patak. Apa ngalihnya? Hutang dada. Urang mati tu behutang, kada kawa dibayar-bayar, rohnya kada tambus gentayangan maalang-alang. Nang kadua, nang menyebabkan apa? Sakit hati zaman sekarang, berkawan, bepependeran dengan orang jahil nang kada tahu di agama. Hati mereka keluar dari mulut mereka itu sambatan, hinaan, itulah. Itulah manusia. Jadi zaman sekarang ini utang-utang tu engkau dikukurangi, begaul dikukurangi, nyaman nang. Duduk di rumah aja. Mun sudah turun ke tanah ikam kena macam-macam berita, nang mulai ke mauk. Inilah, itulah, macam-macam. Astagfirullah, jar han. Gara-gara keluar rumah, macam-macam nang didangar. Han, aku nang di rumah, di dalam rumah ini ja nah. Jarang aku keluar rumah. Bila jam 3 tu aku di rumah aja bila malam lah. Artinya, siang sampai. Kena urang datang ini itu bekesah ini. Mudahan lah. Lalu bilanya sudah utang tetapi ada, mendangari, menggaduhi urang kada lagi, urang menyambati kada usah dilawani, urang menghina kada usah digaduhi. Cuma kita ini manusia dahanu tegaduhi, talawani, lalu sakit hati, pusang, gelisah. Ya nang Allahu Akbar, juhur ampat rakaat asalnya jadi dalapan. Subuh ampat rakaat, bakunutnya di rakaat kaampat situ ha pulang. Mangaji Yasin Muhdarun, tia Muhdarun. Asal hapal banar Yasin tu, wahini Muhdarun, heng. Kada betamu di Malakutukul nih. Malakutukul di Syai'in Qadir nitu kada betamu. Nah, mudah-mudahan aja pang. Dan bila nang ada masih behutang lagi, aku mendoakan aja, mudahan lakas lunas. Dan jangan banyak bepikiran nih kam. Kayapa guru jar, kada bepikiran. Bujur pulang lah. Sorang jua pang salah behutang, mula kada bepikiran. Amalan supaya lakas utang tu bayar ada. Bujuran nah, insya Allah. Bila ikam hakun maamalakan, aku yakin. Kada sampai setahun tebayar hutang ikam. Juali nang ada. Ayo nah bujuran. Nya gara-gara sayang lawan banda ni am lalu tu banda tatap utang dibayar lalu camuh ai begawe. Behimat cangkal bausaha. Jual mun kandaraan bisi anam buah jual tiga. Eri hutang. Tiga jua lagi bisi kendaraan, tiga tu seronganan aja pulang sorang hidup. Tiga buah kendaraan ikam lihai lah membawa ketiganya ke Masjid Jami sini. Kada lihai jua. Tiga buah ikam turunakan lah malam minggu tu nah, tiga buting hidup ngangeng ngang mau petugas bingung. Ara lihai banar urang nini ja tiga buah kendaraan si ukung aja urangnya nah. Jadi kendaraan nang sebuting duduknya di tangah, nang kiri kanan sebuting. Jadi burit nang di tangah, batis kiri kanan di sini ngong inya. Oma gonol pada terak. Petugas ngaran peluit tu kasian puit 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 oh kasimbunyian gigi patah. Sebuah jua nang dipakai situ kemari. Ada kendaraan anam, jual tiga. Motor 12 bisi. Sagan nangapa? Jadi memang anu pang dikondisiakan, bila kesaruan nang ini motornya, bila ke urang mati nini motornya, bilanya ke pengantenan nini motornya, bilanya ke hari Jumahat nini motornya, bila bejejalanan nini motornya. Oma. Utang menyeraput, jual. Sisai, tosa aja lagi. Nyaman, utak sorang jua nang nyaman. Antu amalannya. Am bujur nah. Supan kita jar mun sawat tejual rumah, apa nang disupanakan daripada ane pening. Hah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qori banyak hutang. Dia kada ingat apa ayat yang dibaca. بسم الله الرحمن الرحيم. Dia. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. Itu jadi pepuntalnya. Tapi ingat, ayat yang dibaca ni ayat apa? Ayat nikah ni, kada ingat lagi. Lalu ai. Ingat, cis ja timbul. إن الله اصطفى. Nah, bingung urang, maka benikahan, kenapa batasmiyah? Utang menyeraput. Heng. Urang ka Masigit Jami malam minggu, inya ka situ. Pantai Jodoh. Duduk lawas. Katapi datangan urang lah, jarang kada sadar. Di Pantai Jodoh ada majelis, datang di mana? Urang ka Masigit Jami. Heng. Balum tuntutan, balum tacut datang maambil hutangnya lagi, balum lagi. Heng, isa sudah. Ni ka sini gin dulu, mudahan kita selamat. Mudahan kita dijagaakan oleh Allah daripada bid'ah-bid'ah yang sasat yang dicela oleh Allah dan Rasul. Dan mudah-mudahan kita dibimbing, diarahakan oleh Allah kepada kebenaran. Dan semoga dosa-dosa diampuni. Dan mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan jemaah haji nang di Banjarmasin yang insya Allah isuk mulai masuk asrama, mungkin Senin akan diberangkatkan ke tanah suci, mereka di tanah suci menjadi orang yang suci hingga pulang ke tanah air membawa haji yang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Kita yang kada kawa dan belum mampu ke sana, semoga dengan mendoakan Allah berikan pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. أفضل الذكر بعد الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله